Ненча, ненчанчы деген соруулагъа джууаб этген сёзле. Къарачай тилде видеодерслени бардырабыз. Экинчи класс. Салам, сабийле. Бюгюн сизни бла затны саныны юсюнден сёлеширикбиз. Ненча, ненчанчы деген соруулагъа джууаб этген сёзлени юсюнден. Юй ишни тинтейик. Кетген видеодерсде мен сизге джорукъла бергенем, правилала, аны окъуб азбар этигиз дегенем. Энди аны юсюнден соруула берейим. Иш не халда этилгенин кёргюзген сёзле къайсы соруулагъа джууаб этедиле? То есть, каким образом деген. Аны сиз джорукъну окъугъан эсегиз, билирге керексиз. Къалай деген соруугъа джууаб этедиле. Иш не заманда этилгенин кёргюзген сёзле къайсы соруугъа джууаб бередиле? Къачан деген соруугъа джууаб бередиле. Ишни къалайда этилгенин неда затны тургъан джерин кёргюзген сёзле къайсы соруугъа джууаб бередиле? Къайда деген соруугъа джууаб бередиле. Энди бир къарагъыз. Элбер деб неге айтабыз? Элбер ол загадка къарачайча. Мен сизге элберни окъуйма, элберни билирге кюрешигиз. Бир анада 20 бала. Барысы да бир джылгъы. Бир джылгъы десе, одного возраста дегенлигиди. Бир анада 20 бала, барысы да бир джылгъы. Нени болургъа боллукъду алай бир баласы, барысы да бир джылгъы болгъан, сагъыш этчигизге. Бу а неди бу? Гурт тауукъла, джюджекле. Энди былайда бу айтымгъа бир къарагъыз. Бир анада 20 бала, барысы да бир джылгъы. Былайда ненча баласы болгъанын къайсы сёз билдиреди? 20 деген сёз билдиреди. 20 деген сёзге уа къалай соруу салабыз? Ненча деген сорууну салабыз. Энди джангы дерсни бардырайыкъ, биягъылай. Бу айтымгъа бир къарагъыз. Мурат экинчи классда окъуйду. Муратны ненчанчы классда окъугъанын къайсы сёз билдиреди? Экинчи деген сёз билдиреди. Экинчи деген сёзге ненчанчы деген сорууну беребиз. Энтда бир айтым. Айшатха 6 джыл толгъанды. Айшатха ненча джыл толгъанын къайсы сёз билдиреди? Алты деген сёз билдиреди. Анга да соруу беребиз. Ненча деген сорууну беребиз. Затланы неда адамланы санларын кёргюзген сёзле ненча, ненчанчы деген соруугъа джууаб этедиле. Сёз ючюн, мени эки къарнашым барды. Былайда ненча къарнашы болгъанын эки деген сёз кёргюзеди. Атам юч алма терек орнатды. Ненча алма терек орнатханын юч деген сёз кёргюзеди. Биринчи космонавт Юрий Гагарин болгъанды. Ненчанчы космонавт? Биринчи космонавт болгъанды. Ма бу джорукъну китабларыгъызда 95-чи бетде, 95-я страницадан окъуб азбар этерге наизусть. Энди бир къарагъыз ма былайда. Былай сизге иш береме. Муну артдан ватсапха да иерме. Суратха алыб, сёзлени эки къауумгъа юлешигиз. То есть поделите на два столбика. Биринде ненча деген соруугъа джууаб этген сёзле. Экинчиге ненчанчы деген соруугъа джууаб этген сёзле. Бу сизге къыйын иш боллукъ болмаз. Муну ызындан мен да кёргюзейим къалай болургъа керек болгъанын тюзюн. Энди биягъы сиз дефтерлеригизни ачасыз, китаб тетрадьларыгъызны. Джазасыз: 8-чи апрель, класс иш. Класс ишни толтурасыз. Биринчи хат тюзетиу иш этебиз. Хат тюзетиу десе, чистописание. Кирсиз джазасыз мен джаздыргъанланы, ма быланы. Кирсиз джазасыз. Сора былайда 1000 къарнашны бир юйю деген да элберди. Элбер десек, не дейик? Загадка. 1000 къарнашны бир юйю. Бу не затны юсюнден айтылады? Аны сагъыш этерсиз да, меннге ватсапда ашырырсыз. Бусагъатда анда тохтай турмайыкъ. Ма былай ариучукъ джазасыз, тизгинни аягъына дери, до конца строчки, ненча кере сыйындыралсагъыз да, бу сёзлени джазасыз. 1000 къарнашны бир юйю дегенни бир кере джазасыз. Сора 97-чи бетде соруулагъа толу джууабла джазыгъыз. Анда былай сорулуб турады. Сеннге ненча джыл болгъанды, деб турады. Сёз ючюн, ненча джыл болгъанды деб, 8 джыл деб къоймайын, меннге 8 джыл болгъанды деб толу джууаб джазыгъыз. Сорууланы джазаргъа керек тюлдю, джууабланы уа толу джазыгъыз. Сабийле, дерс бошалды. Эсен кёрюшейик. Юй ишигизни, бу этген ишигизни мен WhatsApp-да сакълайма.